Hello, jotono nalam ani cooking channel Tini kang Chakumura bai kakamuk no muiborok khai songwi chasinai ani Chakumura kakamuk kang jotono suya kore dikhai tonjakse. Tabo kang o jaga o som swtui mosok tei piyaj rubui kholobwi direct ang gas o boksai rwsinai. Ani mui gas o boksai rwmani to 3 minute wngkha ang tabo khulogwi naina bahai wngkha ang ani mui to kaham kheno kutugwi tongo. Omo ang kisa kaham khe khailai moji rwgwi tonwi rwnai. Mui to kaham kheno kutukjak. Berama rwsnai. Ani mui o berama rwmani berama kisa goli khaba ang mono tabo kaham kheno kolwi kisa kutugwi tonai tei kisa bwtui randonani bagwi. Mui bwtui rankha bang tabo risum togwi risum rwi rwsnai. Montabo kaham khe kol khaba kholobwi rwsiwano. Ani mui to ready wngwi paikha ang tabo gas off khai rwsinai. Iko ani mui to munui jotono ready wngbaikha norok ba bahaijani wngjakha ani mui songma ba hingkhe norok ani video no nai hamjak hingkhe like subscribe tei share khainai bo tapokdi tei ani video nai tongnai rok no jotono no ang habaima rwo bwkhabai norok paithak jora tui ani video no nai tongmani bagwi hingkhe norok bai ang haino hai next video o malai phinai.